Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mapikisana ngachiwiri kunena zimenezi. Sindikudziwa kuti zikutani zikuyenda motani. Kapena mwadalitsa kalewo. Mwina 2030 mwina zizayenda motero. Koma ulendo kukhala munthu mmodzi yekha. Munthu mmodzi yekha ndiye mmene Franklin akufotokozera ayi ndithu kumene ku Chitipa Central dera la Phungu anthu amene amapikisana pa mpando wa Phungu analipo anthu 6. Amene wandi Fiskani Nyondo oyima paokha. Posachedwa apa mukhale mukuziona ndithu zotsatira zimenezi zosatsimikizika. Posachedwa apa ndikukhulupirira kuti akugwiragwira kuseliku kuti zizooneka bwinobwino. Ena ndi alinubwila mwene songole. Nkuchitipa ndiye mayina akewo. Amene wandi achipani cha MCV mwina ali chachula bwinobwino dzina kapena tikulakwisa pena pake alinubwila mwene songole. Amenewa achipani cha MCP Timothy Pagonachi Mtambo Ford Clement amene wande ndosasowa dzina solo savuta tinati zolowera. Ena DPP amene wande Clement Fukumele Mukumbwa Clement Mukumbwa amenewa achipani cha DPP Peter Mbukwa achipani cha UTM Kumbuhaji Siwinga achipani chimenechi cha PP ndimene zikuendera ndithu. Amkuche dashboard yake mbene nenda kuonetse tikafika ku Chitipa Central malizasi wakudabwisa kwambiri chabwino chifukwa ngati momwe manena kuti pali dzina lodziwika la Timothy Mtambo amene akhala mundale kwa zaka zochuluka koma kuzaona malizatiwa tikuona kuti ndi number 3 sichinthu chokuti munati machiyembekezera koma pakuti ndi ndale za pa constituency zimayenda mwake de anthu atelo zatheraso chonchi uzongo sangalatsa kuti tikupitiriza nkhani yakuti ma independence ndi amene amachuluka kwambiri ku nyumba ya malamulo ndiye zikuoneka kuti ku Chitipa Central nawonso anaona kuti amene angawakhalire bwino ndi wa independent ndiye zatelo basi ndiye kufuna kwa anthu akumeneko. Mwina pa independent ipo kapena oyima paokha zikusiyana ndi mmene munafotokozera pa mpandono wa president. Tinali nanu mphindi zingapo zapitazo kapena maola apitawa munafotokozapo kuti iyayi munthu akakhala kuti akuyimira pa mpando wa mtsogoleri wa dziko oyima payekha kuti akuyima payekha ndizovuta kuti apeze mpando umenewu koma patikuona wa independent ku Chitipa Central ndale za president ndi za Phungu zimasiyanirana tiumatha sokona madera ena kuti munthu akumatha kuti wavotera mwina Phungu wa chipani china koma president ukavoteranso chipani china nde zinthu zomwe amafuna mwa president ndi mwa Phungu zimakhala kuti ndizosiyanirana nde tikafika pa Phungupa ndizotheka ndithu kukhala independent ndikwina. Actually ukayima independent ma chances ako amakhalanso high kuti utakupambana nosiyana ndi ku chipani pamene ku president umangoyenera kuti ukhale pansi pa chipani kuti zako zikhale ngati zayenda komwe. amkuche musunthireko kutsogolo pang'ono agitete mwayona mene ndithu dashboard ikuonetsera 6899 amene akutsogola malingana ndi zotsatira zosatsimikizika ndikuti pachiwiri pawo pakubwera wa 3934 izi kutanthauza chani zimenezi. Omalizira tikuona 49 votes. Choyamba awawa Afriskani Nyondowa sirudziwa background yawo kuti ndiyotani tikatenga if experiences to go by it if anything independent ambiri amene taona kuti akutsogola mu chisankho ichi even in the previous election amakhala ma independent okuti anali kuchipani kwina kwake ma primaries chipulula sichidayende bwino sanakhutitsidwe aganiza zokuti kumene kunjako sinakhutitsidwe mwina ndinaponderezedwa fati tutakhala tikuona ndithu muzipanimo oti mwina ena kuganiza zina akukhala mwina favored ndi munthu wina oti mwina background ipo anthu sakufuna anthu amalimbikitsidwa kuti kaimeni pano khaino anthu akuvoterani
so ma independent ambiri amene amapezeka zoti apitirira ndochepa amene anangodzuka kuti ineyo lero ndangodzuka kuti ndikayima independent. Most of them amene awina ali ndi background ya kuchipani chokuti kumeneko koma primaries anavuta anyondo wakuti tafufuze kulipo kumene kunavuta kuchipani anakayima pawo khandawo apeza mavoti ako akakhala mtambo nzanga wandalana nena kuti akhalitsa Mondale antambo sana imenepo MP akaka ndikoyamba kuyimira nyumba anali ndithu nduna mu nthawi ya Tonse Alliance koma nango anasankhidwa opanda mpando ngati wa ku parliament akaka ndikoyamba ndesa ndale zapafofula choti ukayimira ndi ndale zokuti umene umachokera ku activism side zimakhala zosiyana. Tikaona 2019 2020 nthawi imene kunkachitika zionetsero zosiyana zija amati akalamula amakhala ndi chikoka ndithu akati tiyeni tipite kunsewu tikapange zionetsero amakhala ndi following koma uku ndi kumudzi nokokanena zokuti ndikufuna ndikhale phungu wanu wa kunyumba ya malamulo ndi zinthu zosiyana ma dynamics ake ndosiyana. So ndi mmene tikuonera tikaona ngati kubwera amwene songolewa kuti 3900 ndiwo kuti amayimira chipani chokuti ndi cholamula. We might not know much dynamics kuti chimene abwerera pasi pa munthu wa independent ndi chani chifukwa choti nthawi zambiri timaona ngati anthu amene ali mu chipani cholamula amakhala ndi advantage over others chifukwa kuti mwina amatha kukhala kuti mwina akuluakulu mwina president yemwe wa dziko abwera kudzathandizira campaign komano zikuoneka anthu akumene kuku apanga ndithu chiganizo chawo kuti atsogoze anyondowa pa zifukwa zawo. Mwina timalizirero Christina tinali tilowa ku Chitipa Central komanso Chitipa zili South Chitipa East mwina East komanso mwina kungwa kumbutsa amene akutionera kuti mmene zikuyendera manamba zikutengera amene akutsogola mmene tayikira dashboard yake. Yes. Amene ali mwambamo ndiye kuti ndi amene akutsogola pakati pa mwamba ndiye kuti wachiwiri kumapeto kumwamba ndiye kuti wachitatu. Tikamapitanso kwinako zikhala ndithu motero kuti amene ali mwambamo ndiye kuti amene ali ku left kwangako ndi amene akutsogola. Pano tilowere ku Chitipa East sindiudziwa munali chinaso choyankhula. Chitipa East komanso tifotokoze kuti sinangati zaphungu a nyumba ya malamulo tininso ndi chisankho cha mpando umene wa mtsogoleri wa dziko ndiye kuti tikamaliza ku Chitipa East tipirenso kuti kodi atsogoleri amene amapikisana pa mpando umene wa president kumeneko alipo 17 onse pamodzi khumi asanu ndi awiri achitanso morani ku Chitipa tinapita kuja ku Chitipa chani Chitipa Central pano tupita ku Chitipa East. Christina ndi mmene ndithu zilili ku Chitipa East kunali opikisana asanu pa mpando umenewo wa phungu wa nyumba ya malamulo a Kenson Malanga a independent amene amayima pawokha apeza mavoti 7331. Akezi Msukwa a MCP apeza mavoti 5205. Franson Kalinga a UTM apeza mavoti 548. Owen Kayange a DPP apeza mavoti 519. Irene Chizumira apeza mavoti 50 amene wanda chipani cha PP. Kunali anthu amene amapikisana pa mpando umenewu wa phungu asanu ndi mmene ndithu zikuonekera wa independent iso chimozimozi ngati mmene zinalili ku amene onde akanikofimu kuti adakapikisana ndake zisuka ku primaries mukwadziwa amene onde kuti naitsata nkhani yawo ndi andani kodi Amalanga Kenson Malanga akapikira adalimbana ndithu ma primaries nde iwo adakayima independent modi ugwa ali magazi mawo ndi kuti muli chipani amene ndimene zimakhalira koma no kuchitipa kumachazi sitinafike kwinakwe kuchitipa kwe there's something okay zikumachitika so maboma ena mone mavoti iwe akuina ma independent candidates yo they are coming from a background ibe ya chipani kuti mwina sisi naende mwe koko koma mukaonano mavota president akumapezeka zoti alowera mbali ina zijate manena kuti amanena akusowa kuti zimapezeka kuti anthu asankha MP mwina wa independent wa chipani china koma kumavota president akumakhaso ndi choice ina yapadera sizija zoti za 1+1 zoti akasankha apa kansala wa chipanichi kayapitirizaso imweyo apitirizaso zomwezo hayi ndithu zikumanza siyana be pamene pomwe Msukwa anali incumbent paja yes
ndekuti apa pamene akubwera no anzawo andani kuti amalanga chisankho chilichonse osalephera pamakhalabe timati 4 of giants makachoteza amene onena kuti anthu amayina awo ankhope zawo zodziwika bwino mundale koma amagwabe basi nde apapa titha kunena kuti Kezi Msuva ndi nkhope kapena dzina yodziwika ndithu mundale nde pamene tikuona malizatsi apa one of the giants amene tinganene kuti agwa nde nkhani kupitizabe kuti ma independence ndi amene akukhala ngati kuti akuchitabe bwino. Mori mutha kulemba buku pacha malembaso mutha kulemba buku lendo wambiri ofulika kukachezadi nawo ma independence pakuti kodi ma experience yawo muzipani zimakhala bwanji ndipo chimalimbisa bwanji mtima ndichani kuti akangoima paoka koma ngoti vuto imakhalabe kuti zipani zimatha kuona nkhani ngati zimenezi koma ikafika nkhani ya ma primaries akuzapanganso ma mistake omweyo kuti maloma kuti anthu mukangowasira constituency mukufuna ndani amene atamusankheyo chipani chingopitiza ndi yemweyo komano kumakhala kuti anthu ena mchipanimo tikufuna wakuti kenako malire ake amayamba nokuuluza nazo aphungu then ndikupupira kuti mwina ulendo unowu atakuphunzirapo zinthu ziwiri zitatu kuti ulendo wokubwerawo azachite bwino pa nkhani ya ma primaries. Ma percent Christina tikuchita bwanji tingobwerera mbuyo kwa ma percent kumene kuchitipa East ndimene zikuyendera 53.7%. Wino Kenson Malanga independent. Kezi Msuva 38.12%. IMCB Franson Galinga UTM of 4.01%. Owen Kayange DPP 3.8% and Irene Tizumira APP amene wandi 0.37%. Kuchoka ku amene wina wapambana kumene kuku zotsatira zosatsimikizika 53.7%. Amene the lowest 0.37%. Kupambana kwakuti kosafusanaso apa pachikhala kuti zaphungu timayenderaso 50% plus 1 apa inali kuti yadutsa kale koma pakuti kumene kuti mayendera system ina ya first past the post ndi momwemo basi koma kusiyana kwa ma percentage ku kosafusa so mafuso kulekana ndi kwina komwe taziona ma constituency ena kumasiyana ma 45 koma uku anthu ayankhula momveka bwino. China chosangalatsa nchoti tikumaona kuti chiwerengero cha anthu amene akupikisana mipando ngati imene chumakwera you be surprised kuti kumadera kwina kuna mwina anthu awiri okha mwina anthu atatu kwina ndiye kuti tinamva kale kuti kulibe opikisana naye kwambiri zingosonyezadi kuti competition kukhalapo even anthu ovota ndokuti akumakhalaso ndi choice chachikulu ndithu. Masiku apitawo ena amazafunsa kuti kodi kumene ayima mmodziku ndiye kuti zikusonyeza kuti democracy kuti kanika ndithu chifukwa chokuti wina aliyense kuderako anali ndi ufulu wokuti akanatha kukapikisana nawo komanso anagwiritsa ntchito democracy mwayo kusankha kuti ine sindikapikisana nawo ndi democracy ede basi. Chabwino ndiye ku Chitipa tinali ndi madera amenewo awiri kapena tipiletu ku presidential mwina tithane nazo tisanatuke mu Chitipa chifukwa tikatikulera ku boma limene la Karonga ndokuti tionenso ku presidential kuti tachita bwanji chifukwa amenewa metamvera moja kunali zipani zinali pa ground ndipo atsogoleri amapikisana nawo komanso nali ndi atsogoleri amene ndithu independent amene ndithu ndoyima paokha kuti kodi nawonso achita motani presidential election kumeneko talowa nkati kumene kuti northern region ndimene kuonetsera ndithu tiyang'ane Chitipa that's Karonga. This is Chitipa. Okay. Chitipa ndimene zayendera ndithu pa nkhanino ya chisankho cha atsogoleri a dziko amene amapikisana pa mpando wa mtsogoleri wa dziko ndimene zayendera. Taona za phungu a nyumba ya malamulo apa ndi mtsogoleri wa dziko Arthur Peter Mutharika DPP apeza makamaka tisapange za ma percentage koma tione ma numbers. Komanso Christina bongo ufuna kupanga emphasize last time timakambirana za madera aphungu 101 was it 101 panopo taonjezereka tili pa 117 ndezotsatira zimenezi zikuchokera madera aphungu 117 out of 229
so sili kupangira tu conclude ya ababa tunzi jabe ababa tikhoza kunena kuti tadutsa half ya 229 yes. of course yeah we are chama 50 chakuti percent ichabwera you can proceed kutipatsira kuti kodi manambala amavoti umene akuti motani. After Peter Mutharika, Yami, you have something to say? Yeah, kuti tikaona ma figures yo mene zijamanena kuti ma choice anthu sisi kumakhala automatic kuti apa akasankha uyu ndekuti u presidential mavoti so apita uko tikaona ma figures apopo zikuoneka kuti tikanakhala kuti tikuyendera system imeneyo ndoti kwezi aphungu ajaso ambiri bwezi ali aja DPP. DPP, yes. Koma if you look at oyimira chipani cha DPP tikanakhala tili ndi mpata kuti tikhoza kubwerera ngati kwina kuja inali ka 600 cha something motsi wina the other area inali 500 cha kuti motsi koma mavoti a presidential akupezeka kuti apanga score. Of course this is overall for Chitipa, so that speaks something else kuti anthu akamaona president there's something chimene akuona pa presidential candidate. Pa MP paliso chimene akuona probably it's the closeness nanga si president mamona ngati ali ku at least aliko kuti ali ndi ife pamene phungu ndi kansala timafuna kuti akhale anthu kuti anafe pafupi so kubalika kodedwa kakatu nkamasiku ano fuka kali makhala uniform imakhala uniform ndizimene ndona kuti kusintha anthu fetu siti kukhala chimodzimodzi tikusintha imakhala uniform koma I know this is what I've noted from mene tayambira kulandira mali za second this trend kumapezeka kuti kuvotera candidate winner pa phungu wina actually kuti so tikamapita kuma district kwina kuli kwina kwake kansala anavotera wa MCP MP wa independent koma wa independent wake ndo ali ndi background yota nali ku DPP president UTM mavoti ambiri anapita kwa Kabambe so there's that kind of element kamene kuti anthu ma dynamics akumaona kwambiri mwina personality ndi mfundo za munthu rather than just looking at the party itself. So this is what we've seen ngati kuchitika Christina angotiwerengera kuti achita bwanji kenaka ankhuche nanonso timve kuti ndemangano ikhale yotani. Mene anthu akuonera ndithu makamaka mtsogoleri wa chipani cha DPP after Peter Mutharika kumeneku ndiku kumavoti tili pa mavoti yes kumavoti total votes yes mene ndiya kuchitipa ndiye kuti after Peter Mutharika 35,827 Araza Chakwera MCP 13,936 Adalitso Kabamba UTM 9,035 Joyce Banda PP 4,743 Tupele Muluzi IUDR for 687 Kwame Bandawe 667 Thokozani Banda 535 Akamuzu Chiwambo 436 Samaiko Usi 271 Cosmas Chibojola 228 Diu Chilungo 153 153 Frank Menefumbo 141 Apunziro Mvula ngakhale kuti iwowo akuti azitaya komabe zotsatira ndi zimene anthu anavotera zotsatira zakuchitipa zikuonetsa kuti Aphunziro Mvula apeza 109 akondwanira Nkumwa apeza 77 Smart Swira apeza mavoti 5050 Jordan Sauti 33 Amilu Tobias mavoti 30 ndi mmene zayendera ndithu kuchitipa Akuchi zosatsimikizika kupambana kwa Peter Mutharika DPP kosafusaso kutsogola tilena kuti kutsogola pakuti ulendo kadali zosatsimikizika kutsogola kwa Peter Mutharika kosafunikanso kufunsa chifukwa titati tapanga times 2 mavoti a Dr. Lazarus Chakwera sakufikabe kwa Peter Mutharika kuchita kuonetseratu kuti anthu anawakonda ndithu zikuoneka kuti trend ikadali momwe muja momwe tikuonera ku madera ambiri makamaka ku mpoto komanso ku mwera zikuoneka kuti akuyendabe choncho kuti number 1 DPP
number 2 kumadzabwera MCP kenako UTM. Kwina akuso kusintha kwambiri. Ndimayembekezera kuti mwina smart siwira achitako bwino kuchitipa. Chifukwa pa misonkhano yochepa imene anachita khangati analimbikisa kwambiri kuchitipa ndikomwe anakhazikako kupangako misonkhano iwiri itatu. Then maona kuti mwina kumene kwakanatha kutolako mavoti ooneka. Mwina pamene muli pa misonkhanopo kungwaunikiranso amalawi kufunika kwa misonkhano yokopa anthu ndi ma results amene tili kuti kwaona kuti misonkhano ena akumati iya misonkhano yokopa anthu siyofunikira. Akapaona ma results pala atsogoleri ena akuoneka kuti akutsogola koma ukawerenga misonkhano imene anapanga yochepa. Chifukwa ena ngati ma independent sanakafike sanakafike anangowambira mwina nthawi ije timapanga presentation anapachika speech, you remember? Koma misonkhano sitinaonedi. Komabe misonkhano ndi yofunikira. Imafunikanso kuti muyiphatikizenso ndi zinthu zina. Chifukwa msonkhano pawokha sungathandizire. Tikati tione apapa mwina tiyelekeze Thokozani Banda ndi Michael Usi amene anapanga misonkhano yambiri yooneka ndi Michael Usi. Koma tione mavoti momwe akubwerera. Si kuchitipa kokhaku komanso madera ena ambiri tikumaona kuti mwina Thokozani Banda kumakhala patsogolo ngakhalenso akamzu chiwambo. Inde misonkhano ndiyofunikira komabe zimafunika kuyiphatikiza ndi zinthu zina. Tikati tione ngakhale Arthur Peter Mutharika a DPP pakati pa anthu ankanena kuti sakupanga misonkhano amangotuluka mwinanso samalankhula mfundo zambirimbiri pa misonkhano koma akutsogola. Pamakhabe ndithu ma dynamics onena kuti sungangodalira kuti msonkhano okha ndimene utanipezere mavoti komanso iweyo ngati munthu anthu akamakuona akuona motani chifukwa pawekha ndiwenso mavoti osati chabe zomwe alankhule ku achakweranso inde ndi mtsogoleri wa dziko komabe nawonso akayenda anthu amaona kuti yani pamalo pobwera anthu apa kumene analimbikitsanso misonkhano ndithu kwambiri awo ndeti maona ngati momwe anapita kumpoto nthawi yake anakhazikikako kwa nthawi yayitali kuchitipa kosanafika ukalonga timayembekezera kuti mwina makafika madera kuti anzawo sadakapondeko wambiri adakaponda kumeneko timatha kuona kuti magalimoto awo akupita kuma misewu ya fumbi yonena kuti akukatolera ndithu mavoti kuchitipa momwe tikudziwira ndi mapiri akumene kuchako. Komabe zimenezo zikuoneka kuti sizinathandizire kwenikweni. Komabe zathandizira kuti apezeko choncho adakakhalu sanakaponde mwina sakanafika pamene kuthekadi kuti mwina sakanafikira pamene. Chabwino mwina tipitenso ku dera lina chifukwa makamba kuti tili ndi madera angapo. Tiloleno ku Karonga. Ku Karonga tili ndi masenta ndithu tisane masenta ma constituency amenewa alipo nayi odi tithe kuwunikiranso kuti kodi kumene kuzotsatira zayenda bwanji zisankho zonse koma tikuwunikira kwambiri apapa za mtsogoleri wa dziko komanso aphungu a nyumba ya malamulo. Karonga mwina tiyambe ndi numbers kumene kundi ku Karonga Lufilwa kunali opikisana 8 amene amapikisana pa mpando umenewu wa phungu wa nyumba ya malamulo a Abraham Mwakhwawa achipani cha MCP amene apeza 4076 votes. Tusaye Kiala Nyondo a Ford apeza mavoti 2494. Aluano Mwabutwa a UTM apeza mavoti 2491. Hastings Jackson Kachulu Msisha a DPP apeza mavoti 2369. Jonathan Mungasulwa Mwambande a Independent amaima pawokha apeza mavoti 1909. komanso a James Mwaisemba amenenso amaima pawokha apeza mavoti 1095. Fwake Yotamu Mwakitalu achipani cha PP apeza mavoti 314. Bright Mwaulwali kumpoto mchewa wapita kumpoto ndiye amene wa Bright Mwaulwale oima pawokha apeza mavoti 263. ndi mmene zayendera ndithu zotsatira zosatsimikizika za ku Karonga Lufilwa. Chipani ndikuti zinayi no 4 private
25 UTM, komanso Ndi independent DPP. atatu. Independent atatu. Look at the number 8. Komanso kuti zipani kumene kuzajereranso. Titakwambira ndi MCP. Is it surprising kuti wa MCP akutsogola choncho? Ya mwina titaonera kuti surprising kuti MCP ukhangati kuti yalo wako chakumpotoku imene itakhala nkhani yabwino kuchipanipo kuti mwina pa upresident mavoti anakhangati acheperako koma pa UMP akhangati kuti atolako koma chidwi chaine chili ku afford kuti mwina akanayesako kuchitako bwino fa ulendo watha tikumbuke kuti afford anali chabe ndi phungu mmodzi Yes. nde apapa mwina akanayesesako kutolako awiri atatu ndiponso ali pabwino pano kuti anapanga mgwirizano ndi chipani cha DPP chimene chikuoneka kuti chikutsogola nde atakhala ndi mwayo kunena kuti chipani cha DPP chatsogola ndipo chapambana sankhozi iwonso akhalanso pamalo abwino mu nyumba ya malamulo koma atakhala kuti ali ndi aphungu nde kuti kuyendesa boma kukhalabe kuti ali ndi mphamvu nde tingodikira kuti angatole aphungu ochuluka bwanji pa chipani cha Ford. Architect, mukang'ana atusaye komanso alu matindani kuti mabutwa a UTM. There's a difference of winner 2,494, a difference of 3. Mukunda bwacho pere. UTM versus a 4 vote. The difference yokhala 3 votes. And I was interested in knowing kuti ukuku ma statistics awo kuti anthu olembetsana angati amene total voters anali angati because apart from that difference ya 3 mukaona anyemerana kwambiri afford UTM DPP ndi uyu wa independent sakuchita sanalekane kwambiri ya close kwambiri ukakhala yoyo ndi difference ya 3 so and then kuti ma independent awawa anali oti anachokera kuti chifukwa zikuoneka ngati kwagawanika ndithu kwagawanika ndithu nde tikatenganso ngati although sizimayenda choncho nthawi zambiri tikatenga ngati mgwirizano umene anali oti apanga wa Ford ndi DPP tikaphatikiza mgwirizano uwu akanakhala kuti apanga field candidate mmodzi which is like unlikely to be the case chifukwa mgwirizano unazapangika kumapeto aliyese kampeni atayamba kale especially these kuti nawonso ndi anthu in their own right they had already started the campaign ndezinayizo kuvuta komano kuoneka kuti mwina anthu akumene kukwana khangati azunguzika mitu kuti kwani tisankha ndani anthu amwina anali ndi privilege towards the people kuti mmene mwina misonkhano yawo kaya kukopa anthu awo mwina anali ndi mfundo zofananira ndi mmene taonera ndithu kagawanidwe kamavoti a Ford UTM DPP ndithu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.